Nosotros aquí pusimos las que son más comunes en español y que pensamos que son un poco diferentes que otros idiomas, pero no hablamos todos los idiomas del mundo, así que si Mm. algunas son iguales en tu idioma, dinos. Y vamos a empezar con un ejemplo muy fácil y muy simple. ¿Qué sonido hacen los perros en español? En español hacen wow, wow. Wow, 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 exacto. Y en inglés dirían woof, woof, ¿no? Ujú. Entonces, aunque tú puedes hacer woof, woof cuando hablas en español, si tú dices wow, wow, es mucho más nativo. Exacto. Y de hecho es un sonido que cuando los niños están aprendiendo a hablar español es de los más comunes. Ellos van a hacer wow, wow o normalmente hacen como guau, guau, pero no hacen woof. Es un sonido difícil para un hablante nativo y sobre todo para un niño. Entonces es mucho más fácil que digan guau, guau, guau. Sí, porque además es difícil decir la palabra perro, ¿no? Por la rr. No crean que todos los latinos o que hablan español nacieron con la capacidad de hacer rr. Es algo que tenemos que aprender con mucha práctica y muchos trabalenguas y cosas así. Entonces, para los niños es 1000 veces más sencillo decir wow en vez de perro. Y el siguiente es pip pip, que quiere decir quítate, o hazte a un lado, o simplemente déjame pasar. Y obviamente este viene del sonido de los autos, ¿no? Del claxon. El sonido es como pip, pip, según nosotros, ¿no? Pero creo que, por ejemplo, en otros idiomas es beep, ¿no? Beep, beep, pero para nosotros es pip, pip. Entonces es un sonido muy común y que ocupamos mucho no solo cuando hablamos de temas de conducción, sino también cuando hablamos con una persona que a lo mejor está entre tu espacio y algo que quieres pasar y simplemente dices pip, pip. Y la otra persona entiende, no necesitas decir nada más. Ujú. Pero de hecho tenemos un video en nuestro otro canal de YouTube sobre las formas de decir move o excuse me. Si quieren pueden ver ese video, pero en ese video no incluimos esta onomatopeya. Pip, pip. La siguiente es pácatelas. Y esta onomatopeya, que en realidad es una palabra, lo decimos cuando alguien se cae. Solamente cuando alguien o algo se cae. Entonces, por ejemplo, si tú estás sentado en el sofá con tu esposo o esposa y adelante tu hijo está jugando y se cae, tú puedes decir pácatelas. Simplemente es como una forma de enfatizar que alguien se cayó. De hecho, esta onomatopeya se usó en los años 90 en México para hacer un programa un tanto gracioso en donde los participantes era muy común que se cayeran porque tenían que hacer diversas cosas y pues el sonido era muy obvio para el programa, entonces era pácatelas. ¿Ese era el título? Así se llamaba el programa, sí. Y el siguiente es ¡pum! Y obviamente este tiene que ver con una explosión o con algo que se cae o un disparo. Entonces es el tipo de cosas que también utilizamos cuando estás viendo la televisión o un programa o cuando quieres contar a los niños una historia. Sí, creo que en inglés dirían algo como bang o algo así para un disparo, Ujú, pero en español es pum, pum, pum. ujú, Y el siguiente tiene dos significados, depende de la entonación. La primera es sas. Y en esa entonación también es una onomatopeya que significa que algo se cae o que es ujú, un golpe, sas. Pero también si dices algo como sas, con ese como, qué malo, lo que significa es ups. ujú, Cuando alguien te cuenta algo que es triste o algo que te duele, puedes decir sas. Por ujú. ejemplo, si tu amigo te dice, compré mi coche nuevo y el siguiente día choqué, tú puedes decir sas, porque es algo malo y es un poco doloroso porque su coche era nuevo. Ujú. O tal vez cuando recibes una noticia que es muy mala, por ejemplo. ¿Ya escuchaste que el coronavirus llegó a México? Sas. Sas, es como ya nos cargó el payaso. El siguiente es puff y tiene esta expresión de demasiado. Entonces, lo que quieres decir con esto es que fue algo que no esperabas y que tiene mucha cantidad. Por ejemplo, había demasiado tráfico, ¡puf! Muchísimo, no pude llegar a tiempo. O ¿cuánto te duele la cabeza? Puf. Solo con decir eso, la otra persona entiende que mucho, te duele mucho. Y el siguiente, lo voy a decir y a ver si ustedes adivinan qué es. Ujú. Din don. Esa es la onomatopeya que usamos para el timbre de una casa, ding dong,
pero también es la onomatopeya, no puedo decir esa palabra, la onomatopeya para las campanas. Entonces, cuando hay sonidos de campanas, también decimos din don, din don, din don, din don, din don.